Ydych chi'n gofalu am blentyn sydd o dan 16 ac sydd angen cymorth ychwanegol? Os oes ganddyn nhw gyflwr iechyd, anabledd neu salwch tymor hir, gallai fod yn bosibl hawlio budd-dal o'r enw Lwfans Byw i'r Anabl i blant. Mae'r LBA i blant ar gael yng Nghymru, Lloegr a Gogledd Iwerddon. Yn yr Alban, mae budd-dal arall tebyg o'r enw taliad anabledd plant ar gael yn ei le. Efallai y bydd y plentyn sy'n derbyn gofal gennych chi'n gymwys i gael LBA os yw'n anodd iddyn nhw symud o gwmpas y tu allan heb help bob dydd. Gallai hyn fod oherwydd cyflwr corfforol neu oherwydd anabledd meddyliol neu anabledd dysgu. Neu efallai y byddan nhw'n bodloni'r meini prawf os oes angen cymorth ychwanegol neu oruchwyliaeth yn aml arnyn nhw i wneud pethau fel cyfathrebu, ymolchi neu fwyta neu gysgu'n gyfforddus yn y nos. Dydy'r penderfyniad ddim yn seiliedig ar incwm a chanilion, ond ar faint o gymorth a goruchwyliaeth sydd ei angen arnyn nhw yn y tymor hir. Bydd angenion gofal ac anghenion symudedd eich plentyn yn cael eu hasesu ar wahân, a chaiff cyfraddau gwahanol eu talu ar gyfer y ddau gan ddibynnu faint o gymorth sydd ei angen. Efallai y bydd plentyn yn gymwys i gael y gydran gofal, y gydran symudedd neu'r ddwy. Mae dadansoddiad manylach a'r cyfraddau presennol i'w gweld ar wefan Carers UK. I weld allwch chi wneud hawliad, edrychwch ar-lein ar wefan Carers UK i weld ydyn nhw'n bodloni'r amodau gofynol. Gallech chi hefyd ofyn am wiriant budd-dal neu ofyn am gymorth gan un o gynghorwyr Carers UK. Os ydych chi'n penderfynu ymgeisio, ceisiwch roi cymaint o wybodaeth â phosibl ynghylch sut mae'r cyflwr iechyd neu'r anabledd yn effeithio ar eich plentyn o ddydd i ddydd. Efallai y byddwch chi'n poeni y bydd hawlio LBA yn effeithio ar y budd-daliadau eraill rydych chi'n eu hawlio, ond fydd LBA ddim yn cael effaith anffafriol ar unrhyw fudd-daliadau eraill na chymorth arall rydych chi neu'r plentyn sy'n derbyn gofal gennych chi yn ei cael. A dweud y gwir, os caiff LBA ei roi i'ch plentyn a'ch bod chi eisoes yn cael budd-daliadau, gallai hynny olygu y byddan nhw'n cynyddu, neu y bydd gennych chi hawl i gael budd-daliadau eraill fel elfen gofalwr y credyd cynhwysol. Os oes gan y plentyn sy'n derbyn gofal gennych chi salwch angheuol, bydd rheolau arbennig yn berthnasol, sy'n gallu golygu y caiff ei cais ei drin yn gyflym ac y gall y gyfradd uchaf gael ei thalu. Os oes angen cymorth arnoch chi ynglŷn â hyn, gallwch chi gysylltu â'ch canolfan cymorth i ofalwyr leol neu asiantaeth cynghori. Mae bywyd yn llawn newidiadau. Os bydd amgylchiadau newid tra eich bod chi'n hawlio'r budd-dal, enghraifft os yw'r plentyn yn datblygu mwy o angenion cymorth, cofiwch roi gwybod am y newidiadau hyn i'r swyddfeydd budd-daliadau lleol lle rydych chi'n byw. Mae'n bosibl y bydd gennych chi hawl i gael swm mwy, ond mae'n syniad da ceisio cael cyngor pellach yn gyntaf i ddarganfod ydy hyn yn wir ei peidio. Os hoffech chi ddysgu mwy, mae llawer mwy o wybodaeth ac arweiniad ar ein gwefan, sef carersuk.org, neu gallwch chi e-bostio advice@carersuk.org. Beth bynnag rydych chi'n ei wynebu, rydyn ni yma i helpu drwy'r amser.